Hola, bienvenido a mi canal. Este es Frank y hoy le voy a hablar a ustedes de cómo yo pude curarme de esta terrible enfermedad llamada sleep apnea, que viene siendo en un lenguaje popular de roncadera. Para que no saben lo que es sleep apnea, que viene siendo este tipo de, muchas personas que le llaman snoring en inglés, o le llaman a roncadera. Cuando una persona ronca, se le para la respiración en la noche mientras estás durmiendo. Muchas personas expresan cierto tipo de cansancio en la mañana, se siente más cansado de que cuando va a acostarse en el día anterior en la noche. Este tipo de enfermedad te hace parar tu respiración en las noches, en ciertos momentos de la noche, cuando supuestamente estás durmiendo, y tu corazón realmente trabaja más de lo normal que cuando estás despierto. Hay muchas personas que nacen con este tipo de inconveniente. Hay diferentes tipos de sleep apnea. Hay diferentes tipos. El que yo tengo realmente, hago ruido durmiendo, ronco de diferentes maneras. Yo puedo estar durmiendo a boca abajo, a boca arriba, de lado, como quiera. Es terrible, parece una jungla, honestamente, cuando estaba durmiendo en la noche. Muchas de las veces este tipo de personas que tienen este tipo de enfermedad no se dan cuenta que lo tienen. Necesita el compañero que está con esa persona a dejárselo saber, y muchas de las veces el compañero se lo hace saber y como quiera no lo creen. Tiene que grabarlos para dejarles saber. Esto se detecta técnicamente hablando, haciéndose uno un examen del sueño. Tu doctor tiene que recomendártelo. Muchas de las veces ese examen te mandan un pequeño equipo médico de respiración para que te lo hagan en la propia casa. Es el más económico. Y otros tiene que irte a hacer al mismo hospital, pero tiene que durar la noche entera en ese hospital. Les recomiendo mucho más ese para aquellos que tienen la flexibilidad de ir al hospital, porque realmente ahí van a estar monitoreados muy bien por los doctores o los médicos o las enfermeras, que van a estar chequeando de la noche entera. Si lo haces en tu casa, te van a mandar este pequeño sistema que vas a tener que ponértelo tú mismo, y es muy posible que salga mal, entonces hay que volvérselo a hacer y tarda mucho más tiempo, y te terminan cobrando a cada intento que se haga. Si hay que mandarlo otra vez para atrás y todo lo demás. Depende el seguro que tengas, por supuesto. Siguiendo hablando sobre esto, tengo que haberle dicho que la enfermedad de sleep apnea es terrible, muchachos. Yo he tenido esto conmigo desde hace más de 10 años. Tengo que haberle dicho que conozco individuos que nacieron con ese tipo de inconveniente porque tienen las fosas nasales bloqueadas hasta un cierto nivel y se les perjudica la respiración. En el caso mío viene siendo que a mí se me duermen los músculos de la cara, de la garganta y todo, de la lengua, y realmente eso en el cuello yo tengo las masas mías del cuello son más anchas de lo normal. Es muy posible porque haya estado un poco sobrepeso. Yo soy una persona de 6 pies, y cuando tenía este problema, en su mayoría tenía 230 libras. El doctor me recomendó que tenía que tener a 180, 175 libras. Y ahí es donde estaba el problema, señores.
A mí se me dormían los músculos de la cara, estaba un poco obeso, estaba fuerte, iba al gimnasio, me ponía a trabajar, ¿vale? De todas las maneras. Mi cuerpo estaba como el de Sylvester Stallone en la película de Rambo 1. Ustedes se pueden imaginar cómo estaba yo. Entonces, el punto viene siendo que al estar mi cuerpo tan grueso y fuerte de esta manera, terminé yo, sofocándome muchas de las veces. No estaba bien. Todo se puso a empeorar cuando paré de ir al gimnasio. Comencé a subir más de peso. Terminé obeso prácticamente. El doctor no me lo creía porque al ser yo alto, no se me veía la obesidad, simplemente que estaba medio pesadito. Él se puso a pensar, tiene 230 libras, correcto, pero tu cuerpo no se ve como el tipo de... Él es un especialista en ese tipo de inconvenientes. Sus clientes eran de 350 libras para arriba. Entonces él no me veía, tuvo mucho tiempo para él creerme que yo tenía ese tipo de problema. Tuve que traer una grabación. Mi esposa tuvo que traer una grabación, que es otra cosa que quería explicarle, muchachos. Muchas de las veces lo que se llevan la peor parte son los compañeros de ustedes, de los que tienen este tipo de inconveniente. Los compañeros que están sanos, que no roncan, tienen que soportar este tipo de inconvenientes en la noche y pueden afectarle en muchas maneras. Hay muchas personas que hasta su matrimonio lo han perdido por medio a este tipo de roncadera. Hay mujeres que no son tan flexibles o tan conscientes de lo que le está sucediendo a su compañero y no resisten, lo que terminan es en divorcio. Yo fui un poco dichoso de tener la mujer que tengo. Es un pilar de mujer. Es una mujer que la lealtad con ella no tiene límites y me dio apoyo en mis peores momentos. Ella estuvo conmigo todo el tiempo hasta que llegué hasta la cura. Bueno, mucho que agradecerle a ella. Moviéndonos al mismo tema, vengo a decir que es las personas que están con ustedes son los que se llevaban la peor parte. Es como cuando tú fumas. Ese humo de segunda mano le puede afectar mucho más al que lo consume, le puede afectar al que lo inhala que el que mismo que está consumiendo el cigarrillo. Lo mismo es con este tipo de enfermedad. La persona que no realmente duerme con el snorer, con el roncador, termina afectándole de diferente manera con estrés, pérdida de sueños, privas de sueño, terminas, ¿qué más? Muchas cosas, o sobrepeso comienzas también, y en algunos casos terminas roncando también. Se vuelve una jungla, es algo increíble. Nadie podría dormir en una situación como esa. Mi esposa terminó llevando una grabación y el doctor se tuvo que disculpar porque realmente estaba en shock que yo fuera una persona que tuviera ese tipo de caso. Lo siguiente viene siendo que él me dio las siguientes opciones. Me dijo que vamos a hacer el examen. Me hizo el examen del sueño. Me lo hice en mi casa. Tuve que devolverlo como 2 veces. Al final me lo terminé haciendo. Esta máscara bien incómoda. Usted no, realmente eso es lo peor. Me llegué a dar cuenta que tengo el sleep apnea mild, que viene siendo el más o menos, el del medio. No era el regular, pequeñito, no, ni el agresivo, sino el mild. Pues roncando normal, roncando hasta un cierto nivel. Me dio varias opciones. Me dijo que puedo usar la máquina, el CPAP Machine, CPAP. Esa máquina te ayuda a abrirte las vías respiratorias mientras estás durmiendo y puedes reducir el nivel de roncamiento mucho más. Créanme que funciona. Esa máquina me ayudó a estabilizarme a un 80%. Hubieron noches que realmente terminaba roncando. Pero déjeme decirle una cosa. Esas máquinas son incómodas.
para usted dormir con eso, usted tiene que acostumbrarse con el tiempo. Depende de la que use. Yo usé de todo tipo de máquinas, las que van dentro de tus nostrils, las que van alrededor de tu nariz, y la que te usa, la que la que te cubre la cara entera, la de la nariz, la boca. Esa fue la que terminó funcionándome mucho mejor. El problema con esas mascarillas que son de un material de silicona, y ese material de silicona se termina deteriorando con el tiempo. Tiene que reemplazarla depende de tu situación. Puede terminar reemplazándola cada 3 meses, cada 6 meses. Se van deteriorando y se van poniendo muy mal. Una vez que se deteriora, si tu seguro no la cubre, te pueden cobrar mucho por ella. Depende del tipo que estés usando. Yo terminé usando este tipo de siliconas. El doctor me dijo a mí que usaba eso, posiblemente lo iba a usar para el resto de mi vida. Eso me llegó al corazón, me dio duro, porque honestamente yo soy una persona joven. Eso no se ve muy bien en las chicas, sino que tu esposo esté durmiendo con esa máquina de respirar, parece una máquina. Se le pierde el sex appeal, que viene siendo las mujeres se pierden el interés sexual de cualquier tipo a su marido viéndolo dormir con ese tipo de cosas. Es algo desagradable. Honestamente, es una situación muy incómoda. El doctor me lo dijo. Yo me quedé impactado, ¿vale? Yo me quedé como, ustedes no lo pueden creer. Yo estaba, se me salieron las lágrimas. Yo dije, hasta donde llegué a parar. Una persona que pesaba, yo era bien delgadito, pesaba 135 a 140 libras, 135, era algo increíble para mí aquel tiempo. Pero así es la vida. Cuando vine a este país, me acuerdo yo, a Estados Unidos, la gente me decía a mí que el agua hasta aquí te hace subir de peso. Yo no lo creía porque nunca estuve de sobrepeso ni nada. Yo siempre era una persona delgada, con mi estómago, con mis six packs. Tenía de todo. Yo estaba bien definido, bien definido. Y nada, me puse yo hasta un punto que me puse depresivo, porque realmente este doctor lo que me estaba dando era unas esperanzas macabras. Durar con esta mascarilla para el resto de mi vida, no, eso no era lo que yo quería para mi vida. Yo le dije, no, doctor, usted va a ver que eso no va a suceder así. El doctor me dijo, bueno, es eso, o pierde de peso, o tenemos que operarte. Entonces yo le dije, no, la operación no es parte de la opción. Aquí yo le tengo miedo a los doctores. Muchas veces hice muchas investigaciones y llegué a ver que esos tipos de operaciones son muy efectivas cuando te pasa a un niño. Está pequeñito y el niño, honestamente, lo operan pequeño, antes de los 10 o los 11 años, y después de ahí no va a tener ningún problema. Pero a un adulto, un tipo de operación como esa es un fracaso. A los 6 meses o los 8 meses vuelve a estar en lo mismo. He visto muchas personas, tengo personas de mi familia que se han hecho la operación y han terminado con la mascarilla, lamentablemente. No pienso arriesgarme a ese tipo de operación. He oído rumores también que tu voz termina cambiando, no es la misma, aunque no tengo una voz tan bien bonita, pero es mi voz. Es la que realmente mi esposa me conoció y me encanta. Entonces realmente yo no quiero terminar pues con otro tipo de inconveniente médico por una mala práctica o algo por el estilo, por este tipo de operación. Lo quité del medio. Pasaron los años. Al principio, bueno, yo le eché la historia de mi esposa ya viviendo con mi esposa, pero antes de vivir con ella, eso ya me hubiera comenzado. Mi hermano, bueno, aquí le voy a comenzar desde el principio. Mi hermano, yo vine a este país con muchos sueños. Ser profesional,
conquistar el mundo, como dicen por ahí nosotros los latinos. Y estos cartoons que le llaman Pinky Cerebro, a conquistar el mundo. Así fue que vine yo, con muchos sueños. Pero como ustedes deben de saber, los sueños, para uno cumplir sueños y metas en este país, hay unos cuantos ingredientes que tiene que agregar para lograrlo. Uno de ellos se llama disciplina, el otro es enfoque y el último viene siendo sacrificios. Para uno someterse a estos tres tipos de ingredientes, hay cosas que usted a veces termina dejando atrás. Y muchas de ellas vienen siendo tu propia salud. Te enfocas tanto en lo que quieres lograr que a veces se te olvidan muchas cosas de ti. Tu forma de americanamente hablando, si te americanizas, sabes que tienes que trabajar duro para conseguir lo que quieres. Muchos de estos deportistas americanos, para ser las superestrellas que son, tienen que generar inmensas horas de entrenamiento para lograr lo que ellos quieren hacer. Lo mismo es con algunos sueños, compañía, lo que quieras lograr aquí. Tienes que enfocarte, tienes que ponerte disciplinado y tienes que hacer sacrificios si quieres lograr lo que quieres hacer. Lo mismo me sucedió a mí. Entré a mi carrera de ingeniería, entré a una escuela que es muy, muy rigurosa en el área donde vivo, una de las mejores, y realmente eso me quitó mucho de mi vida. Honestamente, terminé durmiendo 2 y 3 horas al día. Mis mejores amigos eran las 5 horas de energía, 5 hour energy, la bebida que le dicen 5 hour energy, las 5 horas de energía, la bebida Monster y el Red Bull eran mis mejores amigos. Me terminé bebiendo ese tipo de bebida para mantenerme al tanto, porque tienen que mantenerte despierto. Haciendo ese tipo de cosas y comiendo en la calle y deprivándome del sueño, generó una tras de otra. Terminé con este tipo de enfermedad. Mi hermano y yo compartíamos una habitación y fue él el primero que comenzó con este tipo de cosas. Que yo estaba roncando, que no lo dejaba dormir, le pedía muchas disculpas. A veces me quedaba yo durmiendo en la escuela o amaneciendo en la escuela porque teníamos que hacer examen. A veces terminábamos nosotros bañándonos a la misma universidad, en los baños públicos, porque teníamos que tomar el examen, eran muy rigurosos. Yo le estoy dando un resumen de lo que realmente tuve que pasar para yo poder graduarme de ingeniería en este país. Si hubiese podido devolver el tiempo, lo hubiera hecho otra vez. Posiblemente no lo hubiera hecho, pero no puedo ser mal agradecido porque realmente esta profesión me ha dado muchos beneficios también. Pero tengo que ser honesto, si pudiera volver el tiempo para atrás, hubieran cosas que hubiera hecho y otras que no. Una vez que terminé de graduarme, que finalmente pensé que debo decirles que yo llegaba al trabajo tarde, yo trabajaba también, me terminaba durmiendo hasta en la casa de la que es mujer mía hoy. Me dormía al frente de sus padres. Sus padres, eso era un bullying completo, señores. Me decían, pero ¿qué tipo de hombrecito es este que se duerme en la casa de su novia? Por eso que yo quiero y amo mucho a mi mujer el día de hoy, porque ella sabía el tipo de hombre que era yo. Ella pudo ver por medio dentro de mí. No se llevaba de comentarios de nadie, de amigas que le decían, ¿tú crees que este player está realmente amaneciendo en la universidad? Ese es lo que está en discotecas por ahí. No, ella fue una mujer que estuvo ahí conmigo. Fue duro, hubieron altas y bajas, no te lo voy a creer, no te lo voy a mentir. Para ella es difícil tener amistades alrededor que te ponen dudas en las cabezas, y tus padres tampoco, que ayudan mucho a la relación. Honestamente fue difícil.
pero ella estuvo como un pilar todo el tiempo y ahora estamos los dos gozando de los beneficios de nuestro trabajo duro, como dicen por ahí. Cuando me gradué, pensé que tuve mi vida otra vez para atrás, que pude volver otra vez para mis actividades normales. Ahí fue donde estuvo el error. Ya yo tenía mi sueño destruido, o sea, en el sentido de dormir. Ya yo no podía dormir como dormía antes. No tenía insomnia, no, yo podía dormirme a cualquier hora que yo quisiera. El problema era que cuando me dormía realmente no estaba durmiendo. Yo pensaba que sí, pero no. Mi corazón estaba palpitando doblemente, trabajando mucho más forzado y terminaba yo cansado y muy mala al día siguiente. A veces me terminaba levantando tardísimo, llegaba tardísimo a mi trabajo, que pensaba que lo iba a perder. Llegaba tarde a todos los lugares, mi temperamento cambió. Cuando estás deprimido del sueño, honestamente todo te cambia. Tu cerebro, tu todo, no retiene bien las cosas, se te olvidan mucho las cosas. Imagínate, para una persona que estudia ingeniería, tiene que ser una persona que sepa retener las cosas, que sepa bien, que sea inteligente. Mucho la verdad, esos tipos de carrera te ayudan a retenerte. Pero ya yo estaba en la última, que lo que me retenía era con Red Bull y Monster y cosas así. No me llegué a tener adicto a nada, gracias a Dios. Fue una persona que tenía mis valores bien centrados en esa parte. Pero como ser humano sabía que tenía que tener algo que me mantuviera, y ese tipo de bebidas me ayudaban. Pero me terminaron desayudando con el tiempo. Aún así yo iba al gimnasio cuando podía, muchas las veces en aquel tiempo, pero no me llegó a nada. Pasaron 10 años. Yo me curé de la roncadera hace varios meses atrás. Ya yo estoy hablando que vine a este país a los 19 años. Y yo tengo, señores, 37 años. Ya usted puede imaginarse qué tantos años pasé yo roncando con este tipo de enfermedad. Mucho tiempo, mucho. Me preocupé después porque tuve mi pequeño bebé y me dijeron, y hice muchos estudios, que las personas con este tipo de enfermedad no tienden a durar mucho tiempo, especialmente si tienen tantos años con ese tipo de situación. Me puse para lo mío y me puse a entrenar duro, a bajar de peso. Aquí es donde viene el secreto, cómo llegué a curarlo. Yo traté aceite de ese que se le ponen en la planta de los pies, que es aceite de canela, viene siendo otro tipo de aceite que tú te pones en la planta de los pies y en la cabeza, pero en el olor era muy fuerte, era como decían, florín, algo diferente. El espíritu de canela también lo tenía. Eso nada funcionó. Me ponía yo también, que a continuación le voy a enseñar, ustedes pueden ver el video, que lo he puesto desde el principio. Esos son todos los productos que yo he estado usando por mucho tiempo. Esos productos, ninguno de ellos me funcionaron. La mascarilla, tengo la parte de mouthpiece, la pieza de la boca. Una la compré en el internet, y la otra fue recetada por el mismo dentista. Él cogió mi propia medida de la boca, y esa pieza de la boca terminé yo teniéndola exactamente a mi medida. Eso no me funcionó a mí para nada. Tuve que gastar dinero de mi bolsillo, bien caras que son esas piezas. Fue un fracaso. También tuve este tipo de DNA, el frasco, así que aquí lo puede ver. Eso para sacarte el mercurio de tu sistema. Eso ayuda también un poco, pero realmente tiene que hacer mucho investigaciones, porque puede hacerle daño con el tiempo. Tiene que saber cómo administrarse.
Le recomiendo que hable con su fisioterapeuta y su médico de cabecera si quiere hacer cualquier tipo de esta cosa. También me puse mis straps, que viene siendo la mascareta que te va alrededor de la cara para taparte la boca de la noche. Eso es lo peor que tú puedes hacer. Es peligroso porque tú te le haces presión a la vena aorta, a la arteria aorta, las arterias principales que van por tu cuello, a tu cerebro. Tienes que tener mucho cuidado. También me lo puse y lo que me hicieron me hicieron heridas en la cara y en el cráneo, porque yo estaba desesperado. Yo me estaba poniendo la pieza de la boca del dentista, la que me traje del internet. Me puse esa face strap que parecía un caballo, con ese tipo de mascarilla alrededor, de careta, me la ponía alrededor, pues, y terminó pelándome las piel de la cara y del cráneo. También cogí una infección por eso. Eso no lo traten, eso es basura. También me puse esta parte si lo pueden ver ahí en el video, esta parte de este protector del cuello. Cuando usted tiene un accidente y se le rompe el cuello, a ustedes le ponen este tipo de protector en el cuello para enderezar el cuello y ayudarlo para que no se vaya a fracturar. Este tipo de cosas dicen que era bueno para la roncadera. Tampoco me sirvió de nada, porque me lo ponía para ver si podía dormir derecho en el cuello y no se me durmiera en la noche, pero eso no me hizo nada. Me puse el agua salina, de la que se te van en la nariz. Te la pones en la maquinita, te la pones por un lado de la nariz y te la ponen en la otra. Eso también lo puse, ellos lo pueden ver en el video. No me funcionó para nada. El agua salina realmente te abre un poquito las vías respiratorias, pero eso es por un poco de tiempo. Ya con el tiempo ya tu cuerpo se acostumbra a la salina y no pasa nada. Terminas a donde comenzaste. También hay unos sprays que usted se inserta, que vienen en unos fraquitos con un puntuador, como un spray. Te lo pones en tus vías de las nasales y tú presionas para adentro y sale un líquido. Ese líquido te ayuda a limpiarte la parte mucosa y te abre las vías respiratorias, parecido a lo de la salina, pero mucho mejor. Yo traté de ponerlo y no me funcionó tampoco. Me funcionó al principio un poquito, pero tenía que usar la CPAP machine, que viene siendo la CPAP, máquina para respirar. Tenía que continuar usando eso. Los peores días míos fueron cuando había mucha resequedad en el cuarto o humedad. Muchas de las personas me dijeron que comprara un humidificador, pero y comprara un medidor de temperatura para cerciorarme. Cometí el error que cometen muchos, pensando que con un medidor de temperatura podía darme cuenta de la temperatura del cuarto y así seguir. No. Ustedes lo que necesitan es ¿cómo se llama esta? ¿Cómo se llama este tipo de pieza? Es una pieza, es un medidor de temperatura, pero no es un termómetro, es un hygrometer, así que lo puedo decir en inglés. En español no les sabría decir. Un hygrometer. Esto es un medidor de humedad y resequedad en el cuarto. Ustedes pueden buscarlo en el internet y pueden darse cuenta del nombre correcto. Este medidor es lo que mide la humedad. Si está muy alta, muy bajita. Ustedes lo pueden ver ahí en el video. Se los recomiendo. Es muy importante porque así ustedes se pueden dar cuenta si la humedad si está muy reseco el cuarto. Ustedes usan su humidificador para nivelar la resequedad o la humedad de su cuarto. Y en esa manera ustedes pueden respirar mucho mejor en la habitación. También terminé usando mucho más productos que ustedes pueden ver aquí en la foto, en el video.
increíble. Aquí ustedes pueden ver mi humidificador que lo compré, me ayudó mucho. Creo que esta es una de las pocas cosas que le puedo decir que fue lo mejor que pude hacer. Este tipo de humidificador es bien bueno. Me ayudó muchísimo. Me sigue ayudando porque lo uso para mi hijo de vez en cuando. El Hydrometer todavía lo sigo usando porque en mi casa de alguna manera u otra veo que la humedad o la resequedad llega. Es una casa que fue creada en los 1900 temprano por ahí. No es que entra frío o caliente, simplemente que la temperatura en Estados Unidos en ciertas localizaciones son muy extremas. En cierto punto tienen que saber que todo esté bien. Pero no lo uso tanto, es simplemente de vez en cuando para cerciorarme. ¿Qué más yo terminé usando? Usé este tipo de equipo, de device, que te pones alrededor de la nariz. Es como un pequeño plástico con pegamento, te lo pones en la nariz, encima de tu nariz, y eso está supuesto a abrirte la vía respiratoria de tu nariz para que no ronques. Eso no me funcionaba a mí, obviamente, porque yo soy el tipo de persona que roncaba no matter what, no importa de qué posición o lo demás, y a mí se me dormían los músculos de la garganta y eso es lo que hacía el ruido. O sea que esto no me iba a ayudar para nada. Lo que más me ayudó, y lo reconozco, viene siendo la máquina respiratoria, porque me forzaba, yo lo podía prácticamente al máximo, me forzaba la respiración, con la presión del aire, me abría las vías respiratorias y así roncaba mucho menos. A veces había noches que me levantaba con mucha energía, no roncaba para nada. Pero lamentablemente esa máquina me ayudaba un 80% de las veces. Esa máquina, el humidificador, el Hydrometer, creo que fueron las tres cosas que yo más les recomiendo, pero lo demás es un fraude. Esas piezas que van en la boca es un fraude. Esa correa, strap que va alrededor de tu cara es un fraude. Esos aceites que te pones fraude. El agua salina te puede ayudar un poco, pero no te lo recomiendo. Eso es un fraude. Los spraycitos que te pones adentro de la nariz te puede ayudar para las alergias muchas de las veces, pero realmente no te va a llevar donde tú quieres ir. No lo llamaría fraude porque sé que ayuda, pero realmente no te ayuda como tú quieres para quitarte la roncadera. Eso es algo temporario. El secreto mío estuvo esta pastilla que ustedes ven aquí en el video, que se llama Pentamol. No sé pronunciarla bien, pero ustedes pueden ver el nombre ahí. Estas pastillas me ayudaron a mí. El doctor, las mujeres la usan para perder de peso. Mi doctor me dijo que la puedo utilizar porque me quita el hambre. Yo lo que hice fue, él me dijo que me la va a dar, que son muy reconocidas por las mujeres. De acuerdo a mi expediente, yo no tengo ningún tipo de alergia a aspirina ni nada por el estilo. Yo la puedo utilizar. No la voy a conseguir over the counter, que viene siendo a la farmacia. No puedo ir, tiene que ir recetada por mi médico. Y él me la recetó. Yo la pedí, pero él siempre me dijo que no quiero que yo termine adicto a ese tipo de pastillas. Él lo que me va a dar un frasco de algunas 15 pastillas solamente para ver cómo me va. Si tengo cierto tipo de palpitaciones, cosas así, efectos secundarios, ya él me dijo lo que tenía que hacer. Utilicé las pastillas, pero lo que hice fue que 30 minutos antes de salir de mi trabajo para mi casa a las 4:30 de la tarde, yo me estaba bebiendo las pastillas. Una sola pastillita bien pequeña. Y cuando me la bebía no tenía hambre para nada hasta el próximo día. Eso quiere haber dicho, señores, que yo terminé sin comer después de las 4:30 de la tarde. Todavía lo estoy haciendo. Salí a las 5 de mi trabajo, no comí nada. Solo que estaba haciendo es bebiéndome un galón de agua diario para limpiar. Terminé
bebiéndome un galón de agua diario. Muchas veces me sentía hastiado de tanta agua y no la bebía, pero en la mañana, al final de allá de las 5 de la tarde, ya ese galón de agua estaba vacío. Y me bebía la pastilla a las 4:30 de la tarde. Ya yo no comía nada sobre la noche. La comida en la noche me estaba matando. Cuando paré de comer de noche, mi salud incrementó exponencialmente. Ya me sentía un poco diferente. Fui a un nutricionista también que me recomendaron, pero terminé yo siguiendo mis propios sugerencias. Paré de comer después de las 5 de la tarde con esa pastilla. Fui a donde el doctor a buscar más. El doctor no quería ya darme más pastillas, pero le dije que me diera 30 pastillas más y ahí lo dejábamos, que me la iba a compartir con mi esposa. Y así mismo me la dio, pero me dijo que ya no volviera por ella, que no quiere que me pusiera adictivo a eso. Entonces me dio las pastillas. Yo no me puse adictivo, por supuesto. Él me conocía muy bien. Y terminé haciéndolo hasta que me acostumbré a no comer después de las 4:30 de la tarde. Todavía sigo teniendo las pastillas, no me las terminé bebiendo todas. Bebo un galón de agua diario y me bebí el mío. Y terminé bebiéndome esas pastillas. Bajé de peso muchísimo. Bajé hasta las 175 libras. El doctor me felicitó. Estaba un poquito asustado porque bajé de peso muy rápido. Fueron cuestiones de 3 meses. Bajé toda esa libra, menos de 3 meses. Terminé bajando todas esas libras. Él me dijo que eso es peligroso. Me hicieron un examen de sangre, de presión, todo lo demás. Perfecto. Él estaba en shock y bien contento por mí. Hasta me dio un abrazo. Me felicitándome. Terminé, pues sin problemas. Mi salud incrementó en un 95%. Volví otra vez a ser el mismo Franklin que era. Y nada, lo que terminé haciendo fue botando la mayoría de todas estas cosas de la máquina. Voy a hacer un video para ustedes enseñándoles estos productos que voy a quemar, porque sí, eso tengo que quemarlo, señores. Tengo que quemar ese tipo de cosas que lo que me traen es un pasado bien feo, unas memorias muy feas, y quiero dejar eso atrás. Todavía lo tengo en uno de mis closets, pero voy a terminar quemándolo. Y quiero hacer un video y enseñárselo a ustedes a dónde dejé yo el pasado mío atrás. Para mí, lo que me funciona a mí no necesariamente tiene que funcionarle a todos ustedes, señores. Tienen que hablar con su doctor y preguntarle para que él pueda dejarle saber. En mi caso funcionó que bebía agua desde la mañana hasta las 4:30 o las 5 de la tarde. Tú puedes beber agua hasta la noche si quieres, pero yo no me pasaba de un galón de agua. Entonces yo lo que hice fue terminé bebiendo el galón de agua, no comer después, no comer después de las 6 de las 4:30 de la tarde. Terminaba yo comiendo muy bien a las 4:30. Yo comía todo lo que yo quería durante el día. Y algo más que le quiero dejar dicho: yo paré de comer queso. Los embutidos los paré. Bueno, honestamente, el jamón de pavo, ese sí lo sigo comiendo, pero el queso lo paré en totalidad. Lo que viene siendo las leches lactosas, esas leches, los productos lactosos, todo eso yo lo paré, no volví a comerlo jamás. Eso me ayudó muchísimo. De todas maneras, paré los productos de queso frito, todas esas cosas de queso que tenía que ver con queso y leche. Nada de eso. Yo comencé a beber leche, pero leche de almendras, que no sean lactosas y que no tengan grasa.
Ese es el tipo de leche que yo bebo cuando tengo que beberlo, porque a mí me gusta mi flakes, mi conflake. Uh, Me lo bebía con ese tipo de leche. Pero la leche regular de la tapita roja, esos galones de leche que venden aquí, nada de ese tipo de leche, nada de eso, al menos que sea del 2%. Pero durante el día, el alcohol, no puede beber alcohol de noche. Eso te incrementa las posibilidades de roncar. No lo hagas. Eso es lo que yo hacía. Y no estaba haciendo ejercicio. Yo no todavía, paré de hacer ejercicio por mucho tiempo. Todavía no sigo haciendo ejercicio. Quiero volver a mi rutina de ejercicio otra vez. Que se la voy en otro video se lo voy a enseñar qué es lo que yo hago. Y la rutina que yo pongo para que a ustedes lo ayuden a ser a mejores personas. A mejores atletas, como dicen pues. Yo terminé acostumbrándome a beber un galón de agua diario, a veces menos, a veces no me la bebía, pero siempre normalmente en las semanas, por lo menos 5 días a la semana, terminaba yo bebiendo esos 5 días, como 4 días a la semana, un galón de agua. Mi piel terminó cambiando, se me puso mucho más suave de la que ya yo la tenía. Mi cabello más brillante. Terminó siendo más brillante mi cabello, se veía mucho más negro. Mi piel muy brillante también. Yo practicaba también mucho deporte y en las piernas y a veces en algunos brazos tenía algunas marcas cuando era más joven, deportes extremos. Muchas de esas marcas desaparecieron. Beber mucha agua es muy importante, se los recomiendo. Y también comencé a comer ensalada y productos más horneados durante el día, porque yo como a veces en la calle, la mujer me cocinaba también, que se lo recomiendo que cocinen en su casa, porque así salva mucho más dinero que uno de los videos que ya yo hice anteriormente. ¿Qué más le digo? Yo terminé, increíblemente mi vida totalmente cambió. Bueno, realmente no soy de mucho dormir porque realmente quiero ahorrar las horas más que puedo, pero yo duermo alrededor de 6 horas al día, máximo. Así me acostumbré porque quiero también usar más horas pasivas del día para aprovechar y salir hacia adelante. Tengo ya un hijo y creo que por ahí ya viene el otro. Realmente tengo que ponerme las pilas porque los gastos vienen siendo más grandes. Tengo que ponerme para lo mío, como dicen por ahí mis colegas. Nada, señores, un galón de agua diario. No coman después de las 4:30 de la tarde o a las 5. No coman de noche para nada. Si ven que ya no pueden resistir, cómanse una manzanita o algo por el estilo. Traten de tener una mejor higiene al dormir. No coman embutidos lácteosos, productos de láctea, nada de eso, leche, queso, aléjense de eso. A mí también me hizo, si le da alergia a los productos de avena, de pajas, los pan, de eso, son saludables, mejores que los blancos, pero a veces le puede dar alergia. Los alerginos, creo, los productos alerginos, aléjense de ellos también, que esos son los que vienen siendo las avenas, vienen siendo los productos de hojas, así, cosas así, puede ser que le den vienen siendo cosas como el arroz. Si quiere bajar de peso tiene que parar el arroz, pero yo nunca haría eso. Usted puede comer todo lo que quiera durante el día, siempre y cuando no coma de noche, esas grasas, el ketchup, cosas así de noche, no coma eso. Si lo quiere comer en el día, yo a veces he comido queso, a veces, durante el día temprano, pero ese es durante el día, pero realmente trato de eliminarlo de mi sistema porque realmente sé lo que me puede traer. Estoy muy contento después que lo hice, me curé el sleep apnea yo mismo, ya no tengo problemas durmiendo, mi esposa está muy contenta. Terminé haciendo todo lo que quiero, la ropa me queda bien bonita, yo me pongo mis pantalones, mis polochecitos, me lo estaba poniendo XL, ya me lo estoy poniendo medium. Mis pantalones me los ponía yo de 36, talla 36,
aquí en Estados Unidos. Y terminé yo ahora vistiendo pantalones de 32, talla 32. Algunos todavía sigo usando los 34 porque no quiero gastar mucho dinero y me gustan los pantalones. Pero me pongo mi correíta y todo lo demás, me quedan muy grandes como quiera. Pero talla 32 es la que este muchachito aquí está utilizando y me quedan bien. Ahora mi objetivo ahora para el verano es el challenge de la roca, Dwayne Johnson. Levantarme a las 4 de la mañana todos los días, hacer mi ejercicio de 1 hora, mi cardio de la mañana 1 hora al día. Ese viene siendo mi próximo objetivo para mantenerme sólido, como un anuncio que decían por ahí, sólido como Van Inter. Exactamente. Yo quería decirle que ese producto, ese challenge, esa competencia, esa meta de Dwayne Johnson La Roca, levantarse a las 4 de la mañana, me puede cambiar la vida para siempre. Tengo inconvenientes, por eso que normalmente grabo estos tipos de videos, podcasts, mientras estoy manejando. Porque cuando llego a la casa, mi hijo es muy demandante a su papá y mi esposa demanda también. Yo no tengo mucho tiempo en la casa porque tengo que trabajar en esta esclavitud de 8 a 5 en las carreras de las ratas. Manejo como 2 horas de un one way, 4 horas al día. Entonces quiero aprovechar de una manera u otra este tiempo de manejo con ustedes y conversarles sobre mi vida y algunas cuantas cosas que hago y información que puedo traerle a ustedes de beneficio. Soy prueba de que el apnea, la roncadera sí se puede curar. Háganlo como le dije y ustedes no se arrepentirán. Hasta aquí llegamos. Gracias por todo. No quiero hacer este video más largo. Los quiero mucho a todos. Espero que les vaya bien. Recuerden, galón de agua diario. Aléjense de la leche, los productos lácteos y los alergénicos. No queso. No coman después de las 4:30 de la tarde o las 5. Aléjense del alcohol, por lo menos en la noche. Y traten de dormir por lo menos mínimo 6 horas al día. Lo hacen por 3 a 6 meses y se recordarán de mí. Si tienen este problema de roncadera, atáquenlo de esa manera y no se van a arrepentir. Cuídense mucho, mi gente. Ha sido un placer, un honor. Se despide de ustedes, Frank. Hasta entonces.